Pathian tu tiang li milau ngai tha ang u Genesis bung som thum panga chang khatatanga chang som ni pakwa ilau ngai tha ang tin Pathian in Jacob hne na chuan thola bethela chaula chuta chuan omro tin I u esawa hne na ta itlan bola ya I hne na in lar Pathian tan khan chuta chuan mai cham siam ro ate a ti chuan Jacoban achung tele ahne na om zong te hne na chuan in zinga midang Pathian om te chu da bo dai ula in ti thiang hlimin in silfen te thlak ro u thawila bethela I chawang u ti chuan kamang an la ya mi changa ka kalna ka hne na om zel Pathian tan khan mai cham ka siam don nia ati a ti chuan midang Pathian an kuta om zong le an benga bengbe an be zong chu Jacoba an pe a tin Jacoba chuan sekem khokianga sasonwa ya chuan athukruta a tin an kala an vel khwa te chuan an lau hlau na sata ema Jacoba fapa te chu an talawa chuti chuan Jacoba chuan kanan rama lus khwa chu athlenga ama le ahne na om zong te nen lus chu Bethel ani a tin chu ta chuan mai cham asiama a u hne na ta atlan bolai khan chu ta chuan Pathian ahne na a in la rawangin a mun chu El Bethel atita a tin Rebeki om tu Debori chu athi a Bethel hnuaya saso hnuaya chuan an phuma saso ming chu alon bakut antita a tin Jacoba chu padan ram atanga a honin Pathian ahne na a in lar le a mal asoma Pathian chuan ahne na iming hi Jacoba ani a iming chu Jacoba antito lawang iming chu Israela antizokang ati a ti chuan aminga chuan Israela atita a tin Pathian vekin ahne na kei Pathian engkim ti theya kani chitam tak tha in laupung ro chi ti tham zet le chi sang tam tak po ilaka an laula omanga I thal be atangin lalte po an laula chuak bokang tin Abraham le Isakaram kapek hi kape angche I om lau nuwa I tha te po ram hi kape zelang ati a tin Pathianin ama abyak na mun atang chuan Jacob chu a chau santa a tin abyak na muna chuan Jacoban englo aphuna lungani aphun ni achunga chuan thilhlan inmi aleya achunga sashiak ale boka tin Jacob chuan Pathianin ama abyak na mun minga chuan Bethel avwa tin Bethel atang chuan an kala tin Efrat khothen na tur chu lafe alani a tin rakili chuan naw aveya na takin aveita a tin heti hi ani a na taka aveilain naw charmi chuan lausu fapadang inei don ani hi ati a tin heti hi ani a atharau chwa don lain athitasi a aminga chuan Ben Onia asa a apa ero chuan Benjamina asa a ti chuan rakili chu athi a Efrat khokong a chuan an phuma Efrat khwa chu Bethlehem khwa ani tin athlan chunga chuan Jacoban lung aphuna chu tun thlengin rakili thlan lungphun alani tin Israel chu akal zela Migdal Eder pia chuan apuan in azarta a tin heti hi ani a Israel chu chumirama chuan a omlain Reuben chuan apa mei Bilha I chu avamut puya tin Israel chuan chu asheta a tin Jacoba fapa te chu som le pani anni a Leai fapa te chu Reubena Jacoba fatir te Simeon te Levia te Judah te Isakar te
Jebulunate an ni a Rakili fapa te chu Joseph ale Benjamina an ni a tin Rakili boy nu Bilha I fapa te chu Danale Naphtaliya an ni a tin Lea I boy nu Jilpa I fapa te chu Gatale Asera an ni a chung chu Jacob fapa Padana Rama ane te kha an ni tin Jacob chuan Kiryat Arba khwa a Abraham ale Isaka omna Mamrea apa Isaka nen chu athlengta a Kiryat Arba khwa chu Hebron ani tin Isaka dam chung chu kumza le kumsomriat ani a tin Isaka chuan atharau atha a upatak tarkona damin athi a achipui te ne na shwain a omve ta a tin afapa isawale Jacob chuan an phum ta a lalpanathu malsom ro se amen